Karbi akhei atum kelakha ate-ot kimi along throksi, nerkep, sirkep pu adim along si ner lapen sir pu abangsi kemeji ma pusi Francis Hanse ahin pen amethang jongjong pen ning kamathadam alamthe aphuthak chepaklangpo. Karbi akhei along kalakha ate-ot heihui hako phusar phisar akai ahut pen non an kalakha bom aphuthak isi hini ate-ot kimi kelardunji aphan Francis Timung ahin pen methang jongjong ning kamathadam alamthe aphuthak nelitum Karbi Anglong Live along chepaklangponlo. Umrangso, Vo Arplak Langso mate non kedobom Diphu Checharlangso asor Francis Hanse kaningjepon atengke hako pen kalakha throksi, nerkep lapen sirkep pu adim anke throksi adim along si, nerkep adim along ner lapen sirkep adim along sir pu abang enpon pulote ate-ot pudam mesenpo. Athe kep pen aber anke isivet amek mate single word abang enpon asonte mesenji ma pusi alangli ahin pen jongjong ning kamathadam alamthe aphuthak chepangdakpon. Tangte alangli jongjong ahin pen kamathadam Karbi kelakha ate-ot kimi aphuthak alamle alangli pen klardak alam arju-ik sinang. Karbi akhei atum alakha ate-ot kimi, lam ate-ot kimi pu, lakha ate-ot kimi pu neli lamthe ke. Neli lamthe lasonsi lamphrang ke lasonlo. Ner, ser, si pu. Ilitum kedamtang an ke nerkep, sirkep, throksi laso adim single word penang apot below 10 ke kep aber ke apotsi neli nerkep pu adim ner, sirkep pu adim sir, throksi pu adim si pusi pudamji pu. Lapente natma la nerkep, sirkep kedo adim anta ner, ser puponbomlote kengji pusi neli kamathadam. Bisar alam pini arni ilitum ningkan ongdung phisar phusar angthun pen kangsir kangchap kelangdam ke throk nerkep, throk sirkep pu adim, non neli kapekengpon kangtung abang ke nerkep pu anta choklo, throk nerkep pu adim ke. Anke throk nerkep isi puthune abang ke nerkep isi, nerkep hini, nerkep kethom, nerkep phli, nerkep pho, nerkep throk, nerkep si, nerkep ner, nerkep ser, sirkep. Sirkep isi, sirkep hini, sirkep kethom, sirkep phli, sirkep pho, sirkep throk, sirkep si, sirkep ner, sirkep ser, pharo pulo tangte kengdamsetji pusi neli inut jongjong pen ke mathadam munthidam lapen jadidam. Bonta non ningkan ingkoi bak ove kimi atum practical kedambom ke lasonsi kipu, throk nerkep pu aphan ke nerkep kep, sirkep kep pulote pharo nerkep lerokpo, sirkep kep pute pharo sirkep an le thuroklo. Lapen ove barim atum ne suriri aningkan pen kaningjebom kangsir kangchap kelangdam ke throk nerkep, throk sirkep labangso throk dunkri. Lasi la throk nerkep, throk sirkep along throk konatsi dunkri ma pu neli abemar kangsir kelongdam ke hala throk pen throksi ingchap thekthedetpo. News report, Karbi Anglong Live. Come one, come all to the third Inter-Church Football Tournament cum awareness program on addiction and human trafficking, organized by Community Health and Development Program, Baptist Christian Hospital, Tezpur, a unit of Emmanuel Hospital Association, New Delhi, in collaboration with AKBCLFYD for both women and men. Registration starts from September 1 to September 20, 2021 at Etpo Taro Playground, Dongmukak. For more detail, contact 8638398440.